dulu nih buat nyimpen ini. Kita taruh di sini aja teman-teman. Kita berdiri lagi teman-teman. Wah, ternyata di sini ada bis. Oke, kita cari lagi teman-teman. Ternyata di sini ada juga. Besar sekali bisnya. Mana ya? Nah, itu ada lagi teman-teman. Wah, ini yang warna merah. Kita taruh sini dulu teman-teman. Kita kumpulin dulu. Ini kita cari lagi yuk. Nah, itu. Wah, ada bis tayo teman-teman. Yang warna biru nih. Taruh keranjang dulu teman-teman. Nah, sekarang kita cari lagi teman-teman. Nah, warna kuning dan merah. Wah, ternyata ada mobil teman-teman. Kita taruh lagi di depannya, kita kumpulin dulu. Ya, kita cari lagi. Nah, ini mobil polisi teman-teman. Keranjang ya teman-teman. Oke, kita cari lagi. Banyak teman-teman. Nah, ini ada rumahnya, ada garasinya. Ini warna hijau. Kita taruh keranjang dulu teman-teman. Nah, ini ada bis warna kuning. Wah, ada yang warna merah teman-teman. Oh, ini yang warna hijau ternyata. Nanti kita bawa lagi teman-teman, kita masukkan ke keranjang. Kita bongkar dulu yuk. Iya. Buka satu-satu. Ini wah. Ini ada apa Bis tayo yang kecil. Warna apa, Dek? ini tempat pedayo ini. Ini bus Transjakarta teman-teman. Kita lihat dulu deh. Nah, ini yang tadi. Nah, ini bus Toya Ada teman-teman. pedayo nih. Oh iya, ini yang warna merah. Yang warna biru. Ini ada mobil polisi, Dek. Oh, ada mobil polisi. Kita taruh sini dulu. Itu ada garasinya. Ambil lagi. Itu garasi yang warna kuning. Nah, ini yang kita temuin tadi di belakang teman-teman. Iya teman-teman. Garasinya warna merah. Nah, untuk stylenya di sini teman-teman.